Ia, vakabula tiko yani vei Nina Morel, kia ora, kia ora, kia ora, naita. Ia, vakabula tiko yani vei Torika Tilai, bula vinaka mai na Yatu Kuka, vakakina vei Josefa KB, bula vinaka. Omi Duana, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na bogi nikua. Noda yaua ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi daidai, vakabula tiko yani vei kemuni kece na sema tiko mai qori. Moni. Emi Kavalia, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema mai ena wase ni gauna vinaka qo. Ia, vakabula tale tiko yani qori vei Nemani Anjeli Toma, dou bula vinaka. Vata ga na vuvale nei tamai Mika e Korowere, Vatukoula. Samu Kuru Vakadua, bula vinaka mai Waibasaga. Jay! Na Viti FM Sarava Mada, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko ena veibogi. E kauti yani vei kemuni o Vodafone. Catch the Vodafone vibe. Ia, vakavinavinaka kina vakalevu vei Vodafone ena vuku ni nona veitokoni ena vuku ni noda porokaramu ni Sarava Mada e donumaka tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ni sivi tale toka qo vei keda na 8 ena 4 na miniti ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM. Vakabula tiko yani vei iratou na ilawalawa nei Nemani Anjeli Toma, dou bula vinaka na sema toka mai qori, na vuvale nei tamai Mika e Korowere, Vatukoula. Vakakina vei Samu Kuru Vakadua kei na nomudou sema tale toka mai Waibasaga, Emi Kavalia. Vinaka vakalevu tale tiko ga na sema tiko mai ena bogi edaidai ena noda wase ni gauna ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Vakabula tiko yani vei kemuni kece na sema toka mai qo ena Facebook page ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Nina Morel, kia ora naita, vinaka vakalevu na sema mai. Torika Tinai, dou bula vinaka mai na Yatu Kuka. Vakakina vei Josefa KB, dou bula vinaka. Omi Duana kei ratou tale na nomudou ilawalawa, Lalai ni Burei Saini, dou bula vinaka. Lesi Colata, vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai. Navi Raduva kei ratou na nomudou ilawalawa. Me qai nanumi ga yani kina na gone kece ni Nakaili era sema tiko mai Nelson mai Niusiladi ena bogi edaidai. Steri Marama, dou bula vinaka mai American Samoa. Omi Duana, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga kina na luvemuni eratou moce toka qori o Junior, Duana kei Den. Vakakina vei Luke Ravouvou ena nomudou sema toka mai Tagaqe, Baravi, Nadroga. Kei Mika Kitiniata, dou bula vinaka, qo ga i Bulolo, Ba vei Mere, Semi, Rosi, Tutu, ena bogi edaidai. Vakakina vei Mikaele Wili, vinaka vakalevu na sema tiko mai taciqu, Resina Dakai, dou bula vinaka, na King Fashion Savusavu, Hidden Paradise, me nanumi ga kina vei iratou na soqosoqo tiko qori ena bogi edaidai. Bula vinaka Mary Katesti, bula vinaka Nina Morel, vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ena, me qai nanumi ga yani kina o koya na turaga ni Kadavu o Lee ena bogi vinaka nikua. Ena vuku ni noda porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Vakabula tale tiko ga vei Sikeli, turaga ni Qali, me nanumi ga yani kina na Vuniwaqa family e Nabouwalu mai Bua. Western Racaca, dou bula vinaka. Niko Mateiwai, bula vinaka na soqosoqo tiko mai Rakiraki Levu, Sigatoka, vei Beqa, o Vika, Siga, o Vuniwai, Jese, Cawai, Ruarua. Noda porokaramu qo ni Vodafone Play, vei kemuni kece na itokani ni sema tale toka ga mai qori. Ena noa e vakamacalataka tiko kina na matailalai me baleta na app qo na Vodafone Play. Ia, vei keda ena yakavi nikua, nanuma tiko, e sega tale ni na vei app ni saralelo e tu na gauna oqo, era caka ga mai me baleti ira o ira na tu mai valagi mai Amerika, na veiyasai vuravura eso. Ia oqo e dua na app oqo me baleti keda sara ga, na vakabibi na veiyaloyalo eso, era ganita vakalevu sara ga na vuvale. Da raica na vei app tale eso me vaka na Netflix, e sega ni wasei kina na veiyaloyalo eso eratou dau biuta ena nodratou vatavata ni vanua ni yaloyalo ya. Ia, toka oqo na Vodafone Play, koya oqo e biu sara tiko ga mai o ira na veiyaloyalo ka ganita vakalevu na vuvale na gauna eda dau dabe kina vakavuvale, eda sarasara, sara yaloyalo, sarava sara tiko ga vakavuvale na veiyaloyalo ga me baleta na veivuvale, ka tiko tale ga na nodra yaloyalo tale ga o ira na luveda. E tiko tale ga qori ena Vodafone Play. Rawa ni o download taka sara ga qori, sa tiko tale ga ena gauna oqo. Tiko ena App Store, se na Google App Store, vakakina, se na Google Play Store, vakakina ena iPhone. Tiko tale ga kina na vuku ni noda na kena saravi se na app tale ga qori. E vakasamataka ga ni o ira kece na yaloyalo era tu kina qori, era yaloyalo kece mai na Warner Bros, na Sunny Live, vakakina na Shemaroo, vakakina na veimataqali vanua kece e dau kau mai kina na veiyaloyalo vinaka kece, era sa tiko qori ena Vodafone Play, e rawa ni o na sarasara kina ena yakavi sara ga nikua. Vakabula tiko ga yani vei kemudou na Marica Roso Cokocoko. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Madau Lako, bula vinaka. Tetusi Lomu, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Gem Zia, bula vinaka mai Tiri. Vakakina vei Niko Mataiwai, dou cola vinaka. Vakakina vei ratou tale na ilawalawa nei Lensi Mataitoga, ena nomudou sema tale toka ga mai ena bogi nikua. Oya na noda porokaramu ni Sarava Mada, vakavinavinaka kina vakalevu vei Vodafone, na Vodafone Play, ena vuku ni nona veitokoni ena bogi nikua, rawa ni mai da tovolea kina me dua ga na vanua eda sa vanaulu kina ena vuku ni noda saralalo mai vale. Toka qori na Vodafone Play, download taka sara ga nikua, me vaka ni 1 ga na dola na kena stream ena loma ga ni dua na siga. Na Viti FM Sarava Mada, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko ena veibogi. E kauti yani vei kemuni o Vodafone. Catch the Vodafone vibe. Ia, vakabula tiko yani qori vei Lensi Mataitoga, dou bula vinaka, Lazarus Atiko Duadua and family. Brigham Melia, qai vananumi kina na sere qori mai Nakasi. Ema Waqa Vakatoga, me qai nanumi ga yani kina o ratou na kalasi lima ena Viro Primary School. Elena Vuruna, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Dugu Kini, Abigail, Lena, kei ratou na gone qo i Cunningham Stage 4, o Lena Vuruna ga qo e veinanumi tiko ga yani ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu Lena na sema tiko mai, e mai Stage 4. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei ratou na gone. Nanisedi Bolako mai Sauvou. Me qai nanumi ga yani kina vei Maria Laitia, Keneta, Master Timoci, qo ga i Narere. I Laitia Waqalevu, dou bula vinaka. Taci levu ga, me qai nanumi ga yani kina, votai ga vei Kereleani Kini, Liti Waqalevu ena bogi edaidai. Vakanavue Wise, bula vinaka mai Bulolo mai Ba, Vi Senibua, bula vinaka Boso Levu. Isa le, vakanuinui vinaka tale tu ga yani, qai sema mai ena Messenger, vakabibi ena Messenger ni Viti FM, e. Vakakina Lagilagi Tuiviani, bula vinaka tau, Marika Biaukula, bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vei kemudou na veitamani i Koronivio, Ana, Leslie, ena vuku ni veinanumi tu ga ni Mark, vinaka vakalevu name. Isireli Tiko Naivalu, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vakabibi vei Jefiliti e Save, mai Waila ena bogi edaidai. Lensi Mataitoga, qo ga American Samoa, vakakina vei Meiva Qarivalu, cola vina. Niko Mataiwai, cola vina, sa sega tiko ga mai Rakiraki Levu mai Sigatoka. Nanisedi Bolako mai Sauvou, dou bula vinaka ga vei Mereoni Vula kei rau na Drua. Ruba Bulivou, dou bula vinaka, na ko ira na pasidia ni Leona, na nodra igolegole kei Nairai. Ei, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece mai Nairai, nomuni sema tale toka ga mai ena bogi nikua. Na Ituyaga Buna, dou bula vinaka mai Bavu, mai Wai, Nadroga. Silina Cevarua Vunivalu, isa bula vinaka marama naita. Vinaka vakalevu na veiqaravi tiko vei ira na matabose ni mai Kadavu ena nodra mai tiko ena vuku ni bose ni yasana. Kuini Liga, dou bula vinaka mai Field 40, Lautoka. Nanisedi Bolako mai Sauvou. Nanumi ga yani kina vei Mereoni Vula kei rau na Drua, Qo mai Nautolowa, mai Nairaiu. Dreu sara tu ga na uto ena bogi nikua, Nanisedi Bola. Waqe, tinai Bis, dou bula vinaka, mai Bexen. Ena bogi edaidai, vakanuinui vinaka tale tu ga. Sa mai cava tale tu ga kina na noda iyau oqo ni Sarava Mada kei Vodafone, vakavinaka kina vei Vodafone ena vuku ni veitokoni qai namaka tale tu mai na program oqo ena yakavi.